Ora ku bo tin un RWZI ku ta desfunshoná, e ta krea malesa pa e turistanan. Anto bo ke gaña koi loko, anto bo ke hinka desodorante, pasobra basikamente ta esei bo ta hinka den awa pa kita e holó. Pero bai, bai na, bai na e hotelnan, bai na Amsterdam Manor wak kon e ta hole. E ta un desaster total. Pero awo, awo, bai na unda Ecotec ta, anto kore poko poko ku bo glas baha, anto bo ta hole e holó zuur putrí ku ta kolga den e bisindario ei. Esei ta e realidat awe, kuminsamentu di aña 2023. Anto sa kiko ta e pió? Esaki ta e stèmpel di kon e gobièrnu aki den su totalidat ta funshoná. Sin plan, sin vishon i sin strategia algun. E úniko pensamentu ta kon nos a bai, kon nos a bin ku solushonnan práktiko pa desasternan ku nos mes a krea. Por ehèmpel, nan a bin ku e plan di BTW, no tabata tin plan di BTW. Nan a inventá ku nan ta bin ku BTW sin plania nada, sin prepará e introdukshon di BTW. Anto ora ku no por a ehekutá pasobra bo no a traha riba maneho, e ora a disidí pa bin ku un plan di medida pa 2023. Anto esei abo komo siudadano a haya komo regaldo di fin di aña. Esei ta lokual bo a haya. Anto pa bisa bo próspero aña 2023. Esei ta e realidat di e gobièrnu aki. Esei ta e realidat ora ku hende ta hasi hopi merkadeo sin ku nan sa nan stòf. Ora ku hende ta hasi hopi merkadeo sin ku nan ta papia e bèrdat. Anto e ora ta fásil pa bo bisa, Ah, tin un apel putrí. Pasobra esei ta lokual ta marka e gobièrnu aki. Nan ke wak ken ta e apel putrí. Wak kiko Ursel kier pa bo hasi? Pa bo basha bou riba esun ku ta benta e sushi den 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 mondi. Esei ta lokual e ke. P'esei bin ku un app. Esei ta e gran solushon. Den gobièrnu meskos. Nan ke kombatí e froude, nan ke kombatí e korupshon ku basha bou riba otro. Basha bou riba otro. Komo si fuera ku esei ta bai ta e solushon. Esei no ta e solushon. Si abo no tin e proseduranan en place, si abo no a planifiká e prosesonan, ta kon bo kier pa e prosesonan por kana? Na proseso no por kana si no tin proseso. Un plan no por wòrdu ehekutá si no tin plan. Anto djis pa kompará esaki ku lokual avp a hasi, lokual ta por ehèmpel infrastruktura. Ora ku a wak ku no solamente e tráfiko ta un problema, pero tambe obesidat ta un problema na Aruba. Ora a wak ku diabetes ta un problema na Aruba, problema di kurason ta un problema na Aruba. E ora a invertí den infrastruktura di un forma ku no solamente ta aktivá e tráfiko, pero tambe ta aktivá e siudadano pa hasi uso, pa hasi ehersisio i tur dia bo ta kore rònt di Aruba i bo ta wak hende ta hasi ehersisio na e plan di infrastruktura aki. Pakiko? Pasobra tabata tin un plan, tabata tin un strategia. Tur kos a bai bon? No. Nos no por bisa ku tur tur kos a bai bon. No tabata tin fayo? Sí tabata tin fayo. Pero a esforsá pa hasi lo mehor pa Aruba.